Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, betemu baru kitai betusun ke 13 menyadi aaa enda berasai ensera jebul. Sigi baka iya, pagi aku nganjung sigi ensera jebul, lemai baru aku nganjung ensera ajung nunda ke pesan jaku ke munyi ku aku nya tadi. Nya alai tudah jebul enggau pungga ke datai ba menua orang ba kelang orang ke benung belaban berebut ke indu anak tuai rumah orang menua nya. Dia da seduai ke nyelepak orang tadi menyadi ninga orang ke bejaku mega. Apu, pia ku jaku. Amat pama orang menua tu. Nyu belaban nyu baka ke ngaga kelang sabung berebut ke indu. Pia ku dalam ati tudah jebul enggau pungga. Enda berasai da tudah pungga tadi lalu nyema apai tuai ke bejaku nya tadi ke madah ke orang ke dia ke belaban. Iya berapa iku anak tu rumah ke nyudu perebut ke daya. Ii siku, siku, nyin, nyin. Iga deh nemu iga kitai serumah. Nya alai petuai tadi lalu malik meda orang ke bisi nanya iya. Tu tekenyit petuai meda ke nanya nya tadi perut nyu rutu-rutu gentung tetanung. Adai tenang ngenyai nya ga gemu endar. Em. Apu sapa deh igat pia ku tudah petuai nya. Ii orang baru datai mansa menua tu maya tang ninga kita ke nyu tachuh. Nya alai lalu kitu. Pia deh ku iya. Nyin ikat. Nyin ba langkau nyin. Peda deh gamal anak tu rumah bajik ikat. Siku nya meh nya ke diperebut ke nya. Indu dara amat mayuh ke mih serumah tai nya bajik pama anak tu rumah nya. Nya ke diperebut ke sida iya. Pia deh ku jaku. Nya alai tudah pungga lalu nelai tudah jebul. Akan paliak digamal anak tu rumah nya nama Bajik akan. Nya ke diperebut ke orang. Siku nya. Apo? Iga nya siku dah kan? Enti siku bekeni ketua magi nya dah. Ni ngedi agi pia ku tudah jebul. Iya anang ngira nya kan. Enti siku-siku ke tua. Aku tak di dasuh aku. Aku tu nadai ngawa munyi ku pesan ini burung tiung. Di nguji akan enggau orang. Pia ku tudah pungga bejaku ngagai tudah jebul. Uhh ngemata ke orang dulu akan. Anang guai tua ngemata ke orang dulu. Nya alai tu rumah orang dia tadi ke bejaku ngangau ke bala orang ke berani. Ka jadi enggau anak nya tadi dah. Tubuh dua iku amat belaya endar. Empai nitih ka atur seduai dua nya enda udah bejangkam kenu ku jerita. Nyulih orang ngerara. Nya. Huh. Pama dua dua nya. Nya alai ninga tu rumah ku jaku munyi nya enda tau endang nitih ka atur. Anang sepeneka ati. Pia ku jaku. Sepengudah ke terara orang tubuh dua nya tadi lalu dasuh ke kelang. Ha. Diatu baru tau pia ku tu rumah. Nyadi jebul enggau pungga enda munyi ari tisi sama baka orang bukai. Seduai deh diatu. Ti amat diatu baru nitih ke atur. Sapa alah-alah mah. Ti ke menang nya bisi orang bukai nangkup lagi tau. Pia ku jaku. Ngambi ke nadai ngemedis ati kitai serumah bala bujang lelaki enda pilih. Laki orang pen enti eka. Amat pama laban engka tuai rumah nya tadi udah pedis ati meda anak diperebut ngena chara belaya. Aa baka nya ku iya menyadi. Nya alai kitai ngenang anak tuai rumah nya tadi dah ke indu nya. Sigi amat bajik. Tang mia tu menyadi enda mudah iya. Anak tu rumah tu tadi milih laki iya empu. Laban bala lelaki ke ba rumah panjai dia tadi nadai narit ati iya. Nya baka deh belaya nyulih ngaga kelang endur berebut ke iya. Nya iya baka nya. Nya alai ngingat ke jaku. Tuai rumah nya tadi nya alai lalu tama seduai dua nya tadi nyu baka manuk ke ka bebintis. Seduai ke nyu merening pangan diri ke nyuka bejangkam. Tenda ngadang enda menyadi seduai dua nya tadi enda nitih ke utai agi nadai perati ke orang bukai nya terlalu bejangkam pangan bebukut seduai nya tadi besipak betangkap. Enda nemu ku agi seduai mangka ke pangan diri empu. Bela enggai ngalah kediri. Ama siku ari atas, ama siku mega ari baruh. Pu maya sama kering. Kering nyadi. Nyuna nemu ku agi endur nyedia nyu palai. Degasak ke seduai ke mangka ke pangan. Nya meh. Engka meh tubuh siku nya tadi kena ngadang bisi da batu sigi. Ba tisi kelang ulih dijapai siku nya kemo ari atas. Jengkau batu tadi ada denggam ba jari. Utai nya dipeda memagang nya nyu ngapu orang. Enda sempat siku nya tadi ngerari ke diri empu tada tungku siku nya ngena batu ba pala. Peda tada ke kejar wai. Ada tejelepi siku nya negasak ke batu ke dipegai tubuh lelaki siku nya baya mesai. Gamal mega ngenakut ke gamal mangah gamal siku nya ke nungku ngena batu. Ti lepi alu luput siku nya. Nya meh bala orang ke nyuta chuh. Betanggung ke laki siku ke luput tadi ngidup ke iya ari tisi. Nya baru Tuan Rumah nya madah, alah meh siku nyin pia ku jaku. Gaga siku ke tengah nya. Manjung iya madah ke empu ulih jadi enggau anak Tuan Rumah. Eii. Anu guai unggal. Pia ku Tuan Rumah. Anu guai gat. Engka bisi orang bukai ka nyatup. Pia deh ku jaku. Deh peda ada tama mega bujang siku agi. Huh. Engka bisi ati menyeka ke bini uhh anak tu rumah. Empai tama endar menyadi baru ka nyukuh. Menselit ari pagar peda ada tangkap iya tadi tadi pangka ke sekali mangka menyadi peda da ngeruang tanah. Nya meh tudah jebul lalu nelai ga apai tuai nyin tadi baru. Apo kering da ari nya laki nya naya. Ii ke engka iya, iya kering nya. Sigi amat kering nya. Iya nya tadi enda puas ati ke siku nyin nya. Enti kami menua tu belaya sigi nangi ke iya kering. Pia ke apai tuai nya madah ngagai tudah jebul. Dia da tudah pungga lalu nelai tudah jebul ga. Enda nya kering da kan sigi baka iya. Laban ati di nangka empu indu nya. Nya alai sesumbung iya pendiau diatu. Amat ka. Dinga manjung baru ga lelaki nya laban udah menang mangka ke siku nya. Tengah nadai daya siku nya. Semuti kuling kebut. Semudah ke dipangka ke ba tanah. Apu. Nya meh siku ke laki tadi ada mandam dada ngiga sapa ka tada pusit nya kelang nya menyadi. Laban ke udah menang ku ati iya tadi sumbung endar. Nyuruh tunjuk ke mata mua semua orang ke laki ba gelanggang nya sapa ka dik ka. Dik ka ti bangat kering. Pia ku jaku nyuruh tunjuk ke siku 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 minta nama nya tadi satup. Puh. Anang bangat ngenyumbung nya maki. Pia ku ati tudah jebul. Nya alai. Lebuh lelaki nya tadi ke datai bantang sukut ke endur tudah jebul enggau tudah pungga menyadi a ngadang. Nya ke ka dinga kitai. Tenda berasai da lelaki nya tadi tak nanggung tudah jebul. Meda jebul ke kurus tak lemai nya amat ga jebul tu bediri semak endar ari tisi kelang. Nyo. Jari lelaki nya tadi tak nyunda disangka ga tak nanggung nya pai tertangkap ba rekung. Nya meh tudah jebul. Nya baka ke nanggung tai ngapa nanggung tudah jebul ke tengah kelang. Pu. Anang bangat baka nya unggal. Nama menanggung ku unggal. Nadai ku ka nyatup. Pia ku tudah jebul ngasai ke terimpu ke debai ke tengah kelang. Tada merening orang menyadi. Semua mata merening kia memagang. Nyadi tudah pungga enda munyi. Engka enggai laki nya nanggung pungga. Laban pungga ke gemau. Tang jebul tadi amat tetenyur tanggung iya. Opo. Tak dengkah sereta tetengah kelang tudah jebul nya murang tenyu ketawa sekeda meda laki siku kenda dikelala kurus amat. Patut nyebaka ke nanggung tai ngapa nyebaka ke nanggung giling tikai senggang. Empa penyamai laki nya tadi ke nanggung tudah jebul. Pu parai laki nya lagi digasak ke iya pia ku ati sida nya serumah. Nya meh terumah lalu tekenyit. Nama iya tu tadi ka ngelaban dik? Udah nya tudah jebul bejaku, Enda ku ka ngelaban iya. Tak iya nanggung aku ari ari kelang. Enda, enda ku ka ngelaban iya. Pia ku jaku, Ah ti enda pulai baru ke kelang. Ukai ke tisi kelang. Pia ku terumah. Anang tama ke iya. Iya ukai aku ke tama iya ke ngirit aku nanggung aku, pia ku tudah jebul. Nya meh menyadi. Ada nyaut tudah pungga ari tisi. Bula iya terumah. Bisi iya nyaut tadi ka ngelaban. Ah dah. Pungga mayuh ulah. Ada ngerejam gamal tudah jebul. Ninga pungga nyebut iya bisi nyaut. Bisi terumah aku ninga tadi iya nyaut ka ngelaban inya. Bola iya, iya empu tama kelang nempalung kediri. Pia ke tudah pungga nyau ngaru pala jebul menyadi. Ka ai pansut baru enggai nyadi ninga pungga ke nyebut iya nyun. Bah bekeni gaya jebul tu lagi kini. Lagi ku nyambung menyadi au. Mupuk dulu aku. Terima kasih.